kumurmuna dilehot Tuhan madihamu hai pason jala tutong mahira hamu di bagasan pangaromotion ni Tuhata songoni mahata melatihan nami Tuhamuna punguan arisan si Hobing kecamatan Tigalingga anjok ibak na ribri asal masih jalankan
songoni mena merludu asima rohani putari bata merludu ma panggabiat dihamu merludu perholasat Sahat mati tutam yang muda tulang. suang songoni nangaka boras spirito di aro kata nina tua madokon firma bokki baul-baul pasalongan pinitan ulani na boron luju-luju ma dabok munaka pasabotan Sahat matam yang muda kata laku. langsung lah anop yang bisa bantu kau titik Tarikun naro tulang my bos. Alesan dah hari mengarau dah. Dah hari mengarau. tahali dah tahali Jangan sampai 2 kali. agak suri masuk iya pasal pikiran Iya kembali ke tanah. pasal pikiran Tangro, Sada, sampai tulang sada. munana esok kami. Tong do tulang munana sian. Taido, jelas marohani beda mulas marohani tur di muna. Majalo ulos na pasatabi. Gaya majalah horas, pasama. Godang na. Baik namang, baik namang. musik nami ala naro na mahami pasaton ulos si kanjang rapu atur rumah kodang na to si na budet tonggoreja nian boy do niya ko patupaham ya kapopon alay nunga soni pakata di tonggoreja tung manarita pe badamu saya unang manarita kato de muda bere Anya. ala na lauro na mahami imama peon ulos si torong rapu asabe kamu mazo musik na no partusi ama Laho manoba rajani hula-hula nami dohot akar rombongan na baima godang sobat sobai
do naka rajane hula-hula nami margasi hobbing rodo hamison aka pemuromu narong di hutaon doho songoni aparakku naro selamil doho akai botoku jadi bolotung songonope di haroro nami di parjongjong nami di partording nami torok sopiga las marohani daging dak partodomu di sok kami neng Roma lahu mangalian naka songon keras panggating keras bunga nami gadamang mana hobar tu si maula tema sautan do rajanya mang purunami baik semua padu ina tua-tua kina humain nambul tio binatu pasahatan baik jalang masih tio-tio las padu mumatu hasahatan sada dua tuh horas horas di baru junggulu ni na tahun nyan su nami nung atung masay baha akka hata sipaingot manang hata pamuliyos yan akka amata hula-hula lumumi nang siya gereja alay sidohonon nami tok tuhamuna asa so nido silututu iya hajol maun diri julu na do ingga yanggo hinauli ni rupana alay bolo parmodingon dipudina do hinaulina jala bolo tok takas lumay boy diri bari kamu mungkin boy do gabe bagak di akka ari barsubut nang di dia akka hidup nirohamuna jadi tunggu tipe hatak kisah kami senda tua papajak kamu mah siap bagas di bagas rohamu tima ada mana baik jala ngara radi ibik kami nahobar di sarikat soni maju hata sia sarikat malate nama neroi uleong di bagasan na buderi sa sederon ope doron namir gurang mulate tuamu sengke ma tugajang na umurmu tujulan nero namang songonido nang tu perhuwas doli-doli boru-boru totong doron nami mulate tuamu siara dipakuwa semuna dengan daulani dengan udah sadarion hubir kami ope seburu sangki mendapat rokap pamu tujulan nero daitora di songonido nang sarikat naro songon nama buan gati keras bunga boras pir ope sangki matujulan neron segawi manula muna sinur mapenhamu tujulan neron ope boleh ate mari tu hata songoni maso hata tu hamuna boleh ate bencok tu hata perdengan basai di siala asidot holong ni rohana do tutu bohi tamar pungu di tongani alamaton na tapi dalam rangka marhabut ni roha amanginang rohami syanon syana poso torop sopiga pehami unang berekamu hami nang syan haronami rohami amang doi tinang syana poso dalam rangka mengucapkan turut berduka cita syan hami gemura gerakan muda-mudi Rabarata na sada parsitaona deita sada amado sada ina dison songon gatini karangan bunga ngaibok kami berupa amplop sesuai dengan anggaran rumah tangga yang telah kita sepakati. Jadi soni mahatasya kami mau lihat baik menco ada ribu-ribu sama selang kami dok nakana nator hutan
nasa jolma iko mate iko mago sibuki. Nasa jolma iko mate iko mago sibuki. Namangon iko mate asatung dengan musik. Namangon iko mate asatung dengan musik. Dari mondo gabi bakke jala ikodo malaki. Dari mondo gabi bakke jala ikodo malaki. Asa sugut bakiti tuha sangapun naik. Asa sugut bakiti tuha Goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tot di perbadian atau mau palangit dohot tanaon au dohai heon dohot tangoluan na Tuhan Yesus na mangulu do ganok na porsea dia watik pimati ibana jarang mati be ibana rori saliling nililing na martangi yang mahita borhat ni inang nang jumulu marujungon Imana tersurat di Rom 10 Sada ayat 30 Aisian ibana dosa luhut naro marhiti-hiti ibana jala marhabatian tu ibana di ibana mahasangapun saliling nililimna sebab segala sesuatu adalah dari dia dan oleh dia dan kepada dia bagi dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Imasahatna marharoroan jala marhapatian tutibata marharoroan jala marhapatian tu dibata marlapatar dui dak kita napunang urutau seguru di dibata dui di bagasan tikion marujung ma na tuan bawah dan namar lapatan marujung masudi hulung di rohana nang pemarsirang pamatang marsirang daging alayang otot di ihot di bata alani di bata ada mulai disalahut itu akka namaro kamar matematika somonon angka 0 itu tidak berarti walaupun 6, 7 angka 0 kalau tidak ada angka lain di depannya las buelu penolna 10 penolna marlapatan di sesudi alain ngono dibain angka lain angka sada jadi 10 ima di bata nama ngaleon hangunuani ikut dijulu dui bainota di situasi manangah HP asa totong di bagasan hatotongan mudutta cara khusus nama kami di Pinopari Opu Royon abang situ MC Hopping abang si Roy ngomoto no sama dia holong niroham tuluk na dua-dua on dari dari siang akka papahenang muna nang sudia kalupar alai dan rohatta jolmai marsakka dalanna alai tuan dematado patot turakana manusia merancang-rancang tetapi Tuhan yang merancang
Iban na do Apostol Paulus ay siyan ibana do seluruh naron. Sebab segala sesuatu adalah dari dia. Marhide-hide ibana dari dia dan oleh dia. Manain ala sunota las marohatta bui tupa bui dengan aka ulau ini do parpesalma ini masayargado di juru di mata hamatian yakana ni asianna sangat berharga di mata Tuhan kematian orang-orang yang dikasihinya. Dia bolongi di mata kita, dia bolongi di mata seluruh peparan yang pusiroi seperti orang atik peso pala haru bui lupis ripun seluruhnya itu hazonau menang buhape itu saya dong si pikiran kisaranya beliau nasional muli dua nasi alai dan manusia tidak sendiri hatta yang kapar na dua alani di ibana mah sangapon salilin emono tasigati lo sebetulnya huweng jaga begini dari minang tak boleh hamil itu so mulai siang maruzung minang na dua orang mudah naro so akan satu nantuari sebetulnya di situasi dapur bulion builu berpikir jor malau dong main buhado dan dipikiri jor main dan dipikiri keadaan na manang ulon na manang akka ekonomi na horallahu madulu horallahu mamereng horallahu mangalian apul-apul di hamuna seluruhnya itu sangat-sangat berharga ay mulu tak kalkulasi arodote nggak sedia sudah Loasau asalau tu Jesus tu nadau. Loasau Jesus tu nadau. Ay manungut dorohaku mata botot debataku asa dilabungna au asa dilabungna au. Ay manungut di paso-paso Tuhan debata mahola horuar dohot lahobong olat yondro di salilin amin laos tertutup ma maret di mahita dunia non kabuam matu perbedaan tutup mawar nomor 175 holong dorohani di bataku holong rohana atau tong itu untuk mabatang haluauku mari di Yesus anaknya ay cintaku padu dosa naso tarbahing malua
Mudum sonang mamudum kona maratuay. Sonang mamudum kona maratuay. Namaradian sian ulauni. Namaradian sian ulauni. Nani ulamu di hazol maun jalan mangihut hotu surga. Nani ulamu di hajol maun jalan mangihut hotu surga. Marsiptan Guru Syaturi. Syatano do permulaan ni dagingmu mula magebetano. Alay Tuhan di mata namano paho. Do Tuhan Yesus Kristus na baloko siya dosa. Do tot di perbadia nama Joho Tuhan sonangan na sola suga. Ima mangaramoti orbut ni bakempay maro ari parpudi amen. Mertua do akan mati marhiti-hiti Tuhan iola nion olo ni natodii. Asamaradian nasida siya nakka ulaonna ay namangiu tu nasida do akka naniula nasida martangi yang mahita ali itu detai Hehedo muse pamatakon sian tanomanon. Hehedo muse pamatakon sian tanomanon. Suang mangulu bahenon ni Tuhaku. Haleluya, haleluya. Suang mangulu bahenon ni Tuhaku. Haleluya, haleluya. Sesa marusanami song panjalami idusan idong marusan umuna kami tu gitu pangujunan talua manusia pangaku engkau do nak tunang do gloria sana saliling dilingna amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus olong ni rohani di bata ama dohot persauran itu di perbedia makna madongani hamu saluhutna. Amin. Belakana Tuhan sonangani, Tuhan sonangani, Tuhan sonangani. Dosa